Mukama n'otweta omuri aka kaire ngu abo abaana Mukama abategire emikono ngu abagirire embabazi. Ebigambirwe Father Mucunguzi Francis Orucureeti wa Kamwengye Catholic Parish aha mukoro gw'okushabira abeegi ba siniya ya mukaaga ahari St Aquinas College omuri disiturikiti ya Kamwengye. Mukama obaihemu obutiini, obaheereze obumanzi, ai Mukama, obaihemu obutiini, obaheereze okukwesiga, Mukama. Nibesiga iwe nk'owabahangire. Tumanye byona ebi turenda omu nsi n'ebi turuhuura, byona biruga ahari iwe. Where we are lacking, where we are feeling not sure, where we have lost hope, we have lost courage, we have lost morale, we are tormented by thinking, we just call upon the name of God that will always be there. Abeegi ba siniya ya mukaaga bariyo nibetebeekanisa kutandika ebigyezo byabo eizooba ry'Orwokubanza ebiro 11 by'okwezi oku kandi abazaire bashabirwe okwetantara okutwara abaana omu maka batakahendeire ebigyezo byabo. I will not want a parent to call me that send my son. We have stocked enough posho, we have some beans, you have been patient, let us do everything thoroughly well. Haine n'abeegi abu tugaaniireho nabo oku beetebeekaniise okukora ebibuuzo ebi. Nituza kwijuka ebi tushomire kandi n'abashomesa baitu batutebeekaniise gye. Nituza kushoma kandi nituza kusinga. Habwokuba nibaba baine Bikira Mariya omuzaire, omutonganirizi waitu, owaakusobora okututonganirra, kandi boona abakwesiga Bikira Mariya ninihira nibasingura ahabwokuba Yesu niwe musinguzi. Omugani makuru, omureeberezi wa West Ankole naashaba abaikiriza okureka kuhuurukana omu kwikiriza kwabo. Mukama arinda omwana waawe ogwo. Bishop Twinomujuni abigambire obu abaire nataho emikono abarondi 198 aha All Saints Church Ishaka Urban Archdeaconry omuri Bushenyi. Ogira ngu naaza kukushabira kwihaho ebizibu ebyo ebimuremereire. Ogwo orikugira ngu nooza omu bafumu, okiri omufumu nawe ari aho naashisha ekitakareebwagaho. Obwengye tabanza obusingye akabweheereza. Reero abantu oreeba abantu nibahuga naaruga omu kanisa ye nk'egi ey'ekitiinisa n'obuteeka, Omwanya gw'okukunda Ruhanga akamushaba akamujuna akaguma atebekaine irooko ngu naaza kuronda okuba gye ngu naaza. Hariho obu orikureeba Omukristaayo ayehanikire ahaiguru obundi omu mbugano oti baitu yebare kwombeka enju nungi. Ah! Egi enju ni nungi yebare. Aa! Ati tinkwombekire enju, niinyenda kwombeka enju nimwija kugireeba aha kyaro nimutangaara. Omu mwanya gw'okugira oti n'embabazi. Mutaahi waawe yaakusiima, omu mwanya gw'okugira oti n'embabazi, ahakuba embabazi nizo zikureeteire kukora ekyo, kwonka oyetunguura. Omukoro ogu guhikirweho abeebembezi batari bamwe na bamwe. Okushoma oburonde tikyorobi kandi kirimu okugumisiriza munonga. Abazaire mwena abari aha abaine abaana baanyu abaateerwaho, niinyija kubasiima kureeta abaana baanyu kuteebwaho. Kandi niinyija kwongyera mbashabe abaana mubareke aha musingye gw'Obukristaayo nka Maama Joy oku yaatushomesa. Webare ahabwa engiri ei otubuuriire mu bureeberezi obu, na munonga ey'okujunwa n'okukora. Ebigambo byawe nkatandika Kitukoreire munonga. In fact am one of its products. Ekigambo ekyo kabisa ka mbashabe mukiteere omu ngaro munonga munonga munonga. Tureke kugira ogu n'Omukristaayo, ogu n'Omusiraamu, ogu n'Omukaturiki. Aa, ebikorwa byaitu bibe nibyakora ki? Byatwahura. So, egyo niyo beeta sustainability of humanity. So, Tataitwe omuri Ruhanga niinyenda kukwebaza ahabw'engiri ya love that unites. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine na Ben Muhoozi.